mal bekeci hiç kim yok ecalmış mene talacaktan gitken yok. Şatır aşatman şan menin gönül koynak caydarı ötüp durattayımı tazalıktın mayramı tazalık den bir kanı tilegim bar oyumda baldarga gir juspay görüp dursan sonunda kuandırat dostlarım tişört kapasta aytıp günü gözüy berebiz gümüşlüğü tisti tazartıp. Берекені күскеде, айы аман жынтаны, ақмұдайындағына қампат ұшығап, жылым тәлім малы, бекі жүйген әнш кім жоқ, әл жабыра, ішменен талай жақтан кеткен жоқ. Соңын канал Балыстан, Тача Байманы қарыштан, көпнер сені үйреніп, ақылды бол бараттан, тәлім мен тәрбиені, қызықты құлттар атқан, мұқты қыздар балдарды көрсетіп тұрат Баластан.